الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. من هذا الفارس؟ Ibá hon en baádur, zibáye maincór sof Mokkat ekultú okule Nobi aléihis-salátu wassalámor himayetolla teluwar loi Islamot foóila teluwaroré kúille dé, teluwar loi duñijjé dé. Faruk, Umar al Faruk tañí Misóror ikká modot maiggíyar di feçáiye dé ezzonoré 1000-or bodolar mazé. Subhánallah, zibá 1000-ottu aró afzol. Héndilla kurbani en baádur. Islamolla borhot, íba óiye dé hawari ar Rosul aléihis-salátu wassalám. Zubair ibn al Awam, Kurecor dhoóñr izzot kodor wala manúic, Nobi aléihis-salátu wassalámor nosob mazé baijjé dé Kusai ibn Kilabot. Maa honnúa? Sofiya binte Abdul Muttalib, Rosulullah aléihi wa alihi wasallamor hála. كانت عمته Khadija binte Khuwailid. Sasi óiye dé Khadija binte Khuwailid, Nobi aléihis-salátu wassalámor boóindor bútore behétor. Zubair ibn al Awam Rosulullah aléihi wa alihi wasallam nubuwot faibar 15 bosór age foida óiye. Baf loráir mazé haça háiye, endilla dadaiyó loráir mazé haça háiye. Torbiyot faiyé dé maa Sofiya binte Abdul Muttalib, hondilla torbiyot, baádurai torbiyot, bicí sokto, dhoror zagat, endilla endilla zagar mazé loi zaito. Hamza bin Abdul Muttalibor fúañti honómikká nozaito sailé ibáre fiçito. Sasa Noufal bin Khuwailid ibáye guáñrai goitto, molamoti goitto. Héngorí ken tuñí fiçó, endilla ken torbiyot do? Hoitó dé juwabor mazé, من قال أبغضته فقد كذب. Añí guccá gorí bóli hoiyé dé ibá, ibá hon, yián zútha hotá hoiyé. وإنما أضربه لكي يلب. Añí mari dé ibá, torbiyot di dé, doro óibolla. ويهزم الجيش ويأتي بالسلب. Loráir mazé kamiyab ói faida faibolla. Zettót Islamor nur baáire jazirot Arobor mazé Zubair ibn al Awam foóila musolman ainné dé ere bútore. Abu Bakar Siddik tañí Islam aní dusára dinor mazé Islam ainné dé. Boc hoddúr? 15 bosór umor. Umoror mazé Ali bin Abi Talib, Talha bin Ubaidillah, Saad bin Abi Waqqas, tarár boccá. Talha bin Ubaidillar íbar dhoilla solasolor mazé kuffar Kurecor aziyot, bicí sokto aziyot, iín beggún bordac gorí ore giyé. Komzur gorí no fare. Subhánallah, zibáye sasa maare hoitó engorí ken ibáre fiçó, torbiyot do, e sasaye zettót Zubair ibn al Awam musolman óiye ibáre sokto azab dedde. Keéngorí? Caçaré boriyóre oin dórai di, dúa hanot, dilor bútore sogót, zettót moitto sa more fán endilla la, aiyóre hoó, عد إلى دينك, dinor ikká firi aiyó. Be hoóde, لا أكفر أبدا. Añí din eri ditam no, kufuri goittam no. Zettót mazé Hábacár ikká hijrot ejazot óiye, foóila hijrot goijjé dé Zubair ibn al Awam. Héçe bicí aram faiyé, itminan faiyé, Allar ebadot gorí faijjé. Subhánallah. Héçe Najaci Ashama ibn al Aijur ibá baccá accíl, bicí amonor mazé accíl. Hóbor fúnedde Najaciré íbar sasato báiyain ókkole hámla gorí dec hári loibolla buli ere zettót mazé loráilla zar, musolman ókkolore taráre hoódde, tuáñra nilor fisóttu gorí táko. Loráir mazé zodi añí faijjí de óile tuáñra firi aizagói faribá, noóile ikkáttú zaigói faribá. Subhánallah. Ibán bicí ferecani laiggé musolmanottú. Tará hóbor saibolla buli ore hoódde hone e hóbor yián aní faribó? Zubair ibn al Awam hoódde añí. Umoror mazé bicí hom. Zubair ibn al Awamore doijja faraibálla buli ore ki goijjé, dhoóñr uggúa fodana fulai sinar mazé baníyore di. Subhánallah. Hañsuri e goir inot Nilor hañsá hañsáttú zai, e lorair zagar mazé foóñiccé goi. Hoororé, matároré loi, teluwar loi, naar farai farai, faraiyóre ki goijjé? شارك مع النجاشي. Keén baádur manúic, Najacir fúañti lorair mazé goillói. Allahu Akbar. Kintu lorair mazé zettót Allar ot kamiyab goijjé Najaciré, musolman ókkole bicí dua goijjíl Najaci kamiyab óibolla, ducmon hóri zaibolla. Zubair ibn al-Awwam untú doijjattú farai aiyóre, hoor loiyóre, ظفر النجاشي, bacárot der, Najaci kamiyab óiye. Yián musolmanottú bicí kúci laiggé, subhanallah. Rasulullah alaihi wa alihi wasallame Zubair ibn al-Awwamore ador muakha bái banai di de, halloi Salama ibn Daqsh, tañre bicí ador goittó. Torbiyot faiyé de hattú, maattú. Subhanallah, keén torbiyot óibo fanlar. Hon maa zibáye Yawmul Ahzab, Yohudi uggware thambur amud loi, luwa loiyóre maijjé de, ekkónot mari félaiye. Eén bahádur maiyafua. Zubair ibn al-Awwame biya goijjé de hare? Asma binte Abi Bakr. Eddin tarár bútore zettót hoijjó óiye, górot giyé goi, Abu Bakr Siddiqe hoó de, ارجعي إلى بعلك. Tuñí góror mazé firi zogói. إن الزبير رجل صالح. Zubair ibá uggwá bála manúic, subhanallah. Ar endilla biya goijjé hare? Atika binte Zaid bin Nufail, Umar ibn al-Khattabor mori baade tañr bou Atikare biya goijjé. Zettót muakha banai ador doiya Salama ibn Salama loi, aró eçe Ali ibn Abi Talibore bicí ador goittó. Rasulullah alaihi wa alihi wasallame hoó de, tuñí أتحب Ali ibn Abi Talibore ador goró de? Hoó de, لتقاتلنه وأنت له ظالم. Tuñí hoó de ibar muúntu muámui óiyore lorait táiba, kintu yián zulumir hálotor mazé. Zubair ibn al-Awwam Hábacattú Mokkar mazé accíl. Mokkat ódode kafer ókkole aziyot der. Eddin fúinne de mucrik ókkole Rasulullah alaihi wa alihi wasallamore logiyé buli ore haçibálla. E hóbor fúniyore toratori teluwar loiyore duñijje. Mokkattú e kúlottú o kúle Nobi alaihi salatu wassalamore zettót deikké, Allar nobi hoó de, ما لك يا زبير, tuñí eçé ká teluwar loi? Añí hóbor fúinni de, tuáñre ítara kafer ókkole loi zaiyé buli ore. Rasulullah alaihi wa sallam hoó de, كنه, tuñí teluwarore golai félo. Rasulullah alaihi wa sallame Zubairolla ar teluwarolla bicí bála dua goijjé. Tóile أول سيف سل في الإسلام, foila teluwarore bair goijjé de kaferor haçibálla ibá hon? Zubair ibn al-Awwam, Islam aní dusara bosór. Yar baade zettót Modina hijrot goríbálla ejazot faiyé musolman ól, zar boitta ze, zar boitta ze, zargói, hondilla lukai lukai ore, luki luki ore zargói. Tinnwá manúic musolmanor bútore boro, neille de Kurecor muúntu Kaabar towaf gorí, ítarare Kurecorore hóbor diyore, aró tarare tahaddi diyore. Keén hoór? Añára neelir, hijrot gorir, añárare ósoiya hon, subhanallah, hon? Umar ibn al-Khattab, musolmanor khalifa, Hamza bin Abdul Muttalib, Rasulullah alaihi wa sallamor sasa, Zubair ibn al-Awwam, hon? Hawari ar-Rasul sallallahu alaihi wa sallam. Bodoror lorair mazé musolman neille de kafer ókkolore dilla tarar sazo samanolla, eçe duwa gura loi ere giyé, eçe bútore gura uggwá hare ekká accíl? Zubair ibn al-Awwam. Subhanallah, gurar uore foori finiyore, safra, holoidda foori. Hondilla foori? Allahu jalla jalaluhu modot goijjé de musolmanore forishta nazil gorí, har surot loi, إن الملائكة نزلت على سيما الزبير. Zubairor surot loi, dilla holoidda foori finiyore forishta Allar mazé di feçaiyé. غداة بدر كان أول فارس. Bodoror lorait, في لامة صفراء شهد الوغى. Lorait corik óiye de forishta ól har surot loi? Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam Bodoror lorair mazé beca beci bahádurai dehái. Kaferor boro boro tarare jahannamot ezzon ezzon haçi feladde. Ere bútore hon? Ze sasawa azab dil Naufal ibne Khuwailid, ibáre haçi félaiye. Manúic uggúa Kurecottú endilla luwar hás finne dé, guñça gaa mazé, gaa kamel de, fura gaa mazé luwa finne. Kessú no dehá no zar sók baade. Subhanallah. Yá keén goríbo? Manúic óle bout dhilla gorí ibáre maritó sár no farer. Zubair ibn al-Awam endilla gorí tir maijjé dé fi ain sógot bir rumh. Ebbe áte zai eren gorí ere sógot gola diye fán en gorí ere foijjé. Yián ibár duara manúic ibá fori giyé goi. Allahu Akbar. Endilla Uhudor lorair mazé Rasulullah alaihi wa alihi wasallam baiyat goijjé moutor. Zettót bicí sókto ói musolmanor kessú baár mikká zargói. Sábe táikke dé Rasulullah alaihi wa alihi wasallamor fúañti. Dehédde manúic uggúa gúra loiyóre musolmanor ekká bicí aiyér, musolmanore háçer. Hétunor mazé Rasulullah alaihi wa alihi wasallam icára goijjé Zubair ibn al-Awamore. Manúic ibá bicí baádur, Talha bin Abi Talha al-Abdali. Keén goijjé? Ibár ikká bagor dhilla gorí ore zai. Ibár gaar ore uçí, sinar ore uçí, ibáre kotol gorí félaiye. E woktot Rasulullah alaihi wa alihi wasallam hoiyé dé, "Likulli nabiyyin hawari." Fottí nobittú uggúa hawari adoijja asé, añár hawari óiye dé Zubair ibn al-Awam. Aró ki hoiyé, "Fidaka abi wa ummi." Hoiyé dé Zubair ibn al-Awamore. Aró hoiyé dé Zubair ibn al-Awamore, "Tuñí zodi no neilta, ibálla manúic ibálla aññí de asé neiltam." Endilla Yawmul Ahzab, Gazwatul Khandaq, Naufal ibn al-Mughira hoó de ibá uggúa manúic. Kurecor ikkattú aiyér dé bicí baádurai gorí musolmanoré haçibálla. Étunor mazé Zubair ibn al-Awam muúmikká zai faáror uore ítara gorgori, gorgorere fori, ya maye dua gorér, sahaba ókkole dua gorér, Rasulullah alaihi wa alihi wasallam dua gorér, maye hoódde ki, keén óibo? Rasulullah alaihi wa alihi wasallam hoódde tuáñr fua baki táibo. Ze foóila fore íba haça háibo. Honnúa foóila foijjé, Naufal gorgorai foijjé, yar baade Zubair bin al-Awam íba sinar uore boli íbare haçi félaiyé. Allahu Akbar. Endilla Yawm Hunain. Mucrik ókkol Rasulullah alaihi wa alihi wasallamore sairó kultú giddóitto sar. Mucrik ókkole ítara manúic uggúa dehédde musolmanor bútore fares tir loiyóre zare mare ibare furai félar, zare mare. Matár mazé fouri baindé de holoidda. Modot sar, ezzon arzonottú hoóde ibá hon, ibá hon. Hoóde ibá Zubair ibn al-Awam. Tóile añára Lat wal Uzza de kosom hái hoóidde, ibá añárar kái zaibou goi, añárar hótarar bútore golibou goi. En hoite hoite, subhanallah, Zubair ibn al-Awam e mucrikor ere bútore goli, ítarar bútore goli ore haça cúru diye. Allahu Akbar. Zubair ibn al-Awam Rasulullah alaihi wa alihi wasallamor hayat bor Islamor nosorotolla lam yatakhallaf an ghazwa. Honó uggúa lorai eri no de, fottí lorair mazé bahadurai deháiye. Allahu Akbar. Honókkan jisimor mazé lam yabqa udwun min a'daihi, honókkan hissa baki nái zohóm sára, illa wa qad jurih ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hoitó de, "Wallahi ma farra abuka min ghazwa." Tuáñr baf honó gazwattú no, dure no za. Da, no da. "Wa ma mawdi'un fi jasadi illa usiba min." Añár gar mazé honókkan hissa nái, zohóm no de endilla. Zubair ibn al-Awam, Rasulullah alaihi wa alihi wasallamor wafator baade yó bicí himmot afzai bahadurai goríyore lorair mazé accíl. Ere bútore só, Fath Misror mazé Amr ibn al-As tañí 3500 manúic loi, musolman loiyóre Kinana Misiror zominor mazé ikká foóñiccé goi. Hál dehíyore aró Umar ibn al-Khattabottu modot sar. Umar ibn al-Khattabe modot di feçádde 4000 manúic. Yar baade Zubair ibn al-Awamottu sual goijjé, "Tuñí honó Misiror ikká zaiba né, Misiror boro óiba né?" Hóde, "Añí Antakiya hóde zaga yíanot gazwa goríbolla sair." Te Umar ibn al-Khattab loi, taré hóde, tañíre hóde, "Añáttu honó hajot no, kintu añí lorai goríbolla musolmanor fúañti zaiyum." 4000 manúic di feçaiyé, fúañti sairgúa manúic diyé, Zubair ibn al-Awam, Miqdad ibn al-Aswad, Ubada ibn Samit, Maslama ibn Mukhallad, ei tará sairgúa manúic hondilla siñçí liki diyé de Amr ibn al-As ore. Añí 4000 manúic di feçaiyí, fottí 1000or mazé uggúa uggúa manúic, iín 1000or borabor uggúa uggúa manúic. Subhanallah, 1000ottu aró behtor. Zubair ibn al-Awam zettót foóñiccé, dehédde Amr ibn al-Ase Qil'a Babiliyun hoó de yíanoré sairó kúltu gír dóijje. Manúic ókkole hoódde eçé, hoódde taun asé. Zubair ibn al-Awam hoódde, añára íinolla aiccí deri, taun maribálla hoó tararé. En hoói, zettót hoddin ói zargói, taráttu gáli ai zargói. Zubair ibn al-Awam hoódde, añí nofsóre kurbani diyum. Hé fotá goríbolla en hoói, siñçi, lamba siñçi ar uore uri, kilar bútore góli beccót, musolmanore hoódde tokbir hoó, beggúne añí zodi eçé góli de óile, beggúne zettót góliyore dorza kúler, Allahu Akbar, Allahu Akbar hoói tokbir hoór. La ilaha illallah. Kafer ókkolor dilor mazé hóuf ói giyé goi. Fursanu Muhammad yataqahamun. Hóde ki óiye? Muhammador jec ól hóde gólor gái. Hé hoi fazu'ira Rum. Rumor manúic beggún hóufot fori giyé goi. La ilaha illallah. Te tará kilar bútore ikká uikká zettót giyé goi, e musolmanor átor mazé. E lorai yián, Kinana zaga yián musolmanor, Islamor doular bútore goillé goi. Allahu Akbar. Itará Rumor manúic beggún sokto hazima háiye. Kintu lorair mazé uggúa en lorai de zibá Waqatul Jamal boliyóre hoó. Eçé lorair mazé Zubair ibn al-Awam accíl. Ali ibn Abi Talib ore zettót lot faiyé, Ali ibn Abi Talib e yad gorái diyé Rasulullah alaihi wa alihi wasallamor hotá. Ken? Tuñí lorair mazé, muámuir mazé óiba, kintu íba zalemor halotot. E hotá yián zettót yad gorái diyé, íba loraittu firi aigiyé goi Zubair ibn al-Awam. Ek zagar mazé gúm giyé de eçé Wadi Siba. Manúic duwa, Amr ibn Jarmuz ar de Fudala ibn Habis, ítara aiyóre gúmor mazé Amr ibn Jarmuz hóde íbaye kotol gorí felaiyé. Hare? Zubair ibn al-Awamore. Subhanallah. Maiyafuaye bouwe hoódde, "Aya Amrin, ayuqtalu ghadran?" Zamaire godor goríyore kotol goijjó de. Hina ataytahu halla nabbahtahu, zettót mazé íbare yót aiccó, baádure óile íbare ekkán setonká no goró. La taishan raishal jinana walal yadi. Íba hon manúic, dhoora de manúic no, kam ghamratan qad khadaha lam yathniha anhu, hodún lorair mazé íba baádure deháiye, Allahu Akbar, hone hoódde bouwe. Zubair ibn al-Awamor bouwe. Íbaye Ali ibn Abi Talibor ikká holla loiyóre, telwar loiyóre logiyé. Har Zubair ibn al-Awam hone? Amr ibn Jarmuzi. Tar zedi kúci óibo buliyóre Ali ibn Abi Talib. E hóbor fúniyóre, subhanallah. Íbare hoódde, "Bashiru qatil ibn Safiya fin nar, bin nar." Zibáye Zubair ibn al-Awamore haitté íbare jahannamor basharot do. En hoi telwarore suma di. Suma diyóre hoódde, "Talama dafa al-kurab." E telwar yián loi hodún nosrot goijjé, Rasulullah alaihi wa alihi wasallamottú difa goijjé, e Zubair ibn al-Awame. La ilaha illallah. Tair umor óiye de 60or dur umor, 36 hijiri mazé cóhid óiye. Yar baade zettót mazé Erakot fua boro boinné Musab ibn Zubair, manúic íbare lot faiyé. Maincé hoódde íbar bodola lo, hoódde íbar bodola añár bafe en uggúa boro manúicor babote íba. Wala shis'i na'li, añár bafe zutar borabor uddá ói no faribó hoiyóre íbattú ar bodola no lo. Modinar mazé Yohúd ókkole hoódde, hoódde musolmanottú honó fuain sair noór. Ítarar hoódde nosol tiyai zaibói. Allahu jalla jalaluhu Foóila moulud Modina mazé óiye dé hattú Zubair ibn al-Awam ottú hon, Abdullah ibn Zubair. Zubair ibn al-Awame fuain beggún, zedún fuain asé, tarár nam raikké dé cóhid ókkolór nam. Abdullah, Mus'ab, Urwa, Hamza. Tañí cóhid, Rasulullah alaihi wa alihi wasallame bacárot diyé Zubair ibn al-Awam cóhid óibo buliyóre. Tarár hálot baádur, hondilla baádur, Allahu Akbar. Zubair ibn al-Awam háyat, 60 bosór háyat, baádur, torbiyot faiyé dé mattú, dinor nosrotolla, Islamor fotálla, dinor kurbani, nizor nofsóre kurbani di, hondilla baádure hottór hottór hamor mazé muúmikká giyé. Allahu Akbar. Allahu Jalla Jalaluhu taráre bodola douk. Enuggúa jonnotor bacárot faiyé dé. Zubair ibn al-Awam 10 zonor bacárot faiyé dé, ere bútore eggúa ezzon. Allahu Jalla Jalaluhu añáráre Islamor nosrotolla, musolmanor nosrotolla, Allar dinore kamiyabilla hámica ham goríbolla toufik douk. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.